Ya. Tabi ninga. Oh, selamat kitai betemu baru. Selamat ninga ke cerita lalu selamat beperindang kitai ba Dian Linang Channel ke pagi tu. Nyadi endang munyi ku aku ngelama tu aku tetap datai becerita merindang kita ngena cerita ke endang udah disedia ka aku taja pen tu nyau udah ka datai ke pengujung cerita tu tang anang irau abis tu bisi ga cerita bukai diselepak ka aku ditu tang munyi ku aku sebedau iya abis aku. Endang udah bisi sedia ke cherita ka dek kenatai ke ditu. Endang tu bangat irau kita ke meruan duduk ba ruai diau. Nyadi ke pagi tu peninga aku datai ka nampung ke kita cherita Gisang ba tusun ke 40. Tusun ke 39 cherita tu. Deleka ka aku naka serungau ngasuh usang enggau gunung. Kira baka ke nipu sida gisang dia meh tu. Madah kediri ka begulai ka ngenduh ba sida dia laban ke tesat da kampung. Kenya ko jaku serungau madah ngagai usang enggau gunung. Ngasuh jaku munyi nya dikena tai ke ngagai sida gisang dia. Nyadi maya nya tak gutuk-gutuk usang enggau gunung nadai ngira diri empu idup seduai tu laban udah janji gisang enti seduai tu agi datai ngemai nyerang tauka ngachau sida iya. Sigi dibunuh Gisang. Nyadi seduai sereba salah enda kia dibunuh Serungau. Mansang kia nangi kediri dibunuh Gisang tang seduai udah bisi runding debai usang. Kenu ko. Nyadi datai seduai ba tengah laman sida Empaga dia, dia meh seduai lalu ngangau. Kenu ko. Ngangau ke orang ba rumah dia. Nanya ke rumah ke jadi enggau enda. Nyadi ninga bisi orang ngangau. Pansut tuai rumah Empaga. Dia meh bisi meda dua iko. Asai ke kala meda dua iko nya. Asai ke enda. Pia deh ko tuai rumah Empaga. Laban tuai rumah Empaga tu enti bisi utai ke nyelai, utai ke enda entu temu iya. Iya enda sigi ngangau ke Gisang. Ngangau ke sida ke bukai takut ke nya tak munsuh meh. Amat munyi ku iya. Nyadi kangau ke Gisang pansut Gisang malik Gisang ke baruh. Gisang lalu tekenyit. Meda orang ke datai nya endang sigi orang ke dikelala iya empu. Kenu ko Gisang enda chamang-chamang. Meda dua iko nya ke datai iya lalu. Kechek baru ke bilik iya. Amat tak. Baka ke diperaka iya ruai endur ngkechit ke bilik. Ukai ngkechit ke bilik, ngkechit ngagai endur iya engkah duko iya. Duko orang tu ga enda simpan sengapa. Sigi dikait ke ba endur ke endang sigi nyamai dambi. Kechit kiya tadi. Iya lalu ngkechit tengah laman kin baru. Seduai tu. Pia deh ko Gisang. Enda ninga ke utai pesan aku. Au, berani seduai ngenatai kediri kitu agi. Udah depadah ke aku dulu ga ditu. Nama seduai tu ka disalai pala seduai. Iya enda pending aja sekali tu laban aku udah bejaku, udah bejanji enggau seduai. Seduai ga enda mending. Pia deh ko Gisang. Gisang lalu ka ngawa ke duko iya. Anang pia unggal. Pia deka usang nyadi penatai ke nuai tu bisi utai ka dipadah. Anang guai ka bebunuh. Enti dik munuh ke nuai enda takut ke nuai tu mati deh. Bunuh aja meh enti enda patut penatai ke nuai kitu peda deh. Tang ke nuai sebedau dibunuh aku ka madah ke deh utai ngambi kita ditu nemu. Pia deka. Usang bejaku enggau Gisang. Iya nama utai ka dipadah ke seduai deh. Beketu. Nyadi kami dua iya tu dasuh bala serungau nipu kita. Aku laban ke enggai bula ke janji udah semaya enggau dek suba. Enda aku mungkil ke janji nya laban aku nemu diri enda telaban ke dek. Kami dua iya nya kebuah ngenatai kediri kitu. Nyadi aku tu kami dua tu enggai ke bendar iya debai sida datai kitu. Tang laban enda alah kena debai serungau. Enti kami duai enggai debai iya kitu kami duai ka dibunuh iya. Nyadi kenuai debai kitu. Dasuh sida iya datai mansang ngagai kita kitu ke. Dasuh nipu kita. Nyadi kenua tu enggai nunda penemu nya ngambi ke dek nemu sida serungau mayuh dia bala ke debai iya. Nyadi ke menua iya tu dasuh nipu dek laban serungau tu ka meda pengering dek meda penegal dek dipeda enggau mata kepala pala iya empu. Nyadi iya ngasuh kenuai nipu Nanya dek sida ai ngaga diri minta diau ditu nyaruk begulai enggau kita ditu madah kediri tesan laban iya ka nguji dek. Tang tu tepanggai ngagai dek unggal enti dek ka nerima sida nya bemalam enggau kita ditu diau enggau kita ditu ni ku dek tang enti dek enggai dek ka mansang munuh kin bunuh. Serang aja menya kin. Kanua iya nadai sangkut paut ngutai nya. Nya penatai kanua tu kitu. Pia deh ko Usang bejako enggau Gisang. Kenu ko nya nyadi ninga tak rurus amat. Jako Usang nya tak manah amat betul utai ke beketu. Amat enda ka bemunsuh enggau kitai agi metu. Pia deh ko runding Gisang nyadi iya lalu ngemai. Usang enggau Gunup niki ke rumah. Bah ni sida iya ke ka diau kitai ditu deh. Tau mbai niki kitu nadai nya ensayau ke. Pia deh ko. Gisang tadi angka iya ka nemu pengering kitai aku penegal aku. Awak ke meda ga enggau mata iya empu enti iya berani awak ke lalu bebunuh ga. Pia ku Gisang enda mayuh unggal. Bala sida iya mayuh tang iya ke datai nipu dek kitu nya endang sigi ketuai-tuai magang iya nya tuai rumah Muyun, tuai rumah Belabang enggau tuai rumah Chambau. Begulai enggau Serungau aaa sida nya keh. Ka ngenatai kediri kitu ngaga diri nyadi orang tesat. Tang kebendar iya ka meda pengering ka nguji dek. Enti alah laban sida lalu temu sida dek netau enda bejaga. Pia dek ku Usang enggau Gunung. Oh manah nya. Pia dek ko. Nyadi lapa dek padah kitu meh. Awak ke betunga ditu nyamai. Pia dek ko Gisang bejako enggau Usang enggau Gunung. Ha? Meda bekenya mujur meh utai ke dipadahka Usang enggau Gunung. Nyadi Usang enggau Gunung lalu nikal ngagai bala sida ke nganti din. Kenu ko datai ba endur sida ke nganti dia meh Serungau lalu nanya, Bah kati baka di Usang? Usang? Mujur utai dikerandau ke seduai enggau Gisang din? Oh, mujur unggal. Tang aku sigi madah kitai enam iko aja bala ke bukai asu nganti ditu. Pia deh ko. Usang bejako enggau Serungau tadi. Oh ninga iya madah ke mujur gaga amat. Nya tu baru iya sepi ila. Tegal pia da peda kering pia da peda kitai nyu udah ngadang udah ngering. Nadai meh nya tunga ila ila kita meda iya pala iya sigi ku ibun. Pia deh ko Serungau enda juga orang tu. Ni maya iya keda ngadang dia kita ngeredak iya ngambi iya sesepi. Pia deh ko Serungau. Nyadi meda baka nya kenu ko cherita iya lalu ngemai Usang enggau Gunung. Pulai ngagai rumah sida Empaga kin. Nyadi amat enam iko sida iya, tuai rumah Muyun, Belabang enggau Chambau. Tuai Rumah Serungau Usang enggau Gunum. Enam sida iya. Nyadi nama deh sida iya lalu niki. Maya sida niki kenu ko dia meh Gisang lalu sida iya. Tuai Rumah Empaga laban udah ninga utai ke disebut Usang enggau Gunum nangi-nangi kediri iya. Orang bukai bekenya meh dia nangi kediri magang-magang. Kenu ko. Tak Gisang ke nadai nangi kediri. Nyadi Gisang lalu ngangau ngelalu ke sida iya. Apoh niki unggal niki lalu. Kasih amat kita. Enti utai ke tusah baka nya nadai ibuh dipinta tang datai aja enda kami tu enggai nerima. Pia deh ko Gisang ngangau ke laban usang gunum tadi udah temu iya jaku. Nyadi. Meda baka nya, Serungau lalu nyaut, Apu, baik meh tu, kita sigi manah enggau orang ke tusah enggau orang ke tesat. Enda ngira sama bansa orang bukai enda dikelala lebih agi baka kami tu. Mayuh orang salah sangka ngumbai kami musuh. Tang enti nitihka aki ini suba endang sigi amat musuh tang meda kita manah tu. Ka nyambut kami ke tesat, nadai meh kami tu ka bemusuh. Laban nemu diri enda telaban ke bansa kita. Enggai bemusuh agi ka bekaban, agi ke tu tesat ngambi ke bisi endur ngenduh. Angka kita nemu tunga kini tunga nganjung kami ila. Pia deh ko Serungau. Oh lalu nadai nadai jaku jai baka nya. Pama orang datai meh uduk manuk tesat beri makai. Pia deh ko Gisang anang kita nya mensia nya. Tang enti kita nyu ngachau ngigau kami nyu munuh kami. Laban meh iya ke sigi munsuh. Tang enti bekena ke munsuh enti udah minta ampun madah ke empu ka bekaban begulai enda meh kami jaku jai jaku mayuh macham pia deh ku Gisang. Apu terima kasih unggal. Amat manah penemu dik. Sapa dik tuai rumah ditu unggal? Eeh nya aya nya tuai rumah pia. Ni tuai rumah? Pia deh ko nyadi tuai rumah nya. Lalu tebelenga da tanya Serungau. Rangkau Serungau amat besai. Ni lapa dik tak enda bejaku deh tuai dik tuai rumah pia. Emm ya aku meh tuai rumah ditu. Pia deh ko tuai rumah Empaga. Ooh lapa dik tak baka kena dapat bejaku anang baka nya enda ukai jai kami tu. Datai kitu ka begulai enggau kita laban kami ke tasah tu tesat nyu ngiga endur diau enda patut orang ka nerima kitai kitai jai enggau orang nya. Pia deh ko Serungau nyadi kenu ko cherita bala tuai rumah Empaga serumah nya sida gisang udah nemu udah nemu laban utai ke disebut usang enggau gunung. Tang Serungau kena nemu diri neh ne iya enda tebalit eh ne iya kena nemu diri bekeni ko utai ke tusi usang enggau gunung. Tang gisang mimit nadai menangi ke. Sida nya ke bisi ka ngereja pengawa ke jai ba rumah nya kenu ko nyadi nyau begulai semalam dua malam Gisang lalu ngerandau sida iya nama semina kita enam iko tu aja ke tesat unggal. Pia deh ko. Gisang. Iya unggal, kami endang iku aja. Mayuh kami begulai suba. Tang enda temu tunga kini ke bela bejalai, kami tu ga bela bela ngasu suba. Jalai sebelah kampung. Nyu menitih ke jelu kami endang iku tu nyu tepejuh tu. Nya nyu terengkah ditu. Pia deka Serungau. Oh pia. Nadai ngawa diau ditu dulu meh. Pia deka. Nyadi. Laban sida ke bukai nya engka mayuh bala. Aku nadai entu mayuh bala. Pia deko Gisang ba bilik aku magang kitai diau. Pia deko Gisang. Gisang enggai ngasuh sida iya diau ba bilik orang bukai begulai enggau iya. Nyadi makai nama deh. Bela meh bela pakai kitai dia. Kenu ko ati Gisang nya udah tak kisik-kisik. Nganti utai ke silap mimit endo ulih ka ngereda sida nya. Tang detat ke dulu awak ke Serungau nemu pengering iya. Bala iya ke bukai nya aja deh ke nangi ke. Enggai ke tumbuh tak dikereja ke sida Serungau. Tang kenu ko cherita tuju sida Serungau tu kiya endang sigi ka munuh Gisang dulu. Enti iya munuh orang bukai nya sida sigi tembu laban Gisang. Nya enti Gisang udah. Nya baru sida ka munuh orang bukai. Pia ko betul tuju sida tu. Nyadi utai ke dikenangi ke Gisang enda nyadi nya laban sida sika munuh Gisang dulu. Ha enda munuh bala ke bukai. Sema dasuh begulai enggau orang bukai enda meh sida nya munuh laban tuju sida iya endang sigi Gisang. Nyadi nyu bisi meniga empat malam sida udah diau dia. Kenu ko cherita nyadi sida serungau tu endang ngaga ulah ngaga ulah ke buju uji pangan diri. Nyadi pia mega maya ke mandi nurun kai kenu ko sengaja gisang tadi. Nyeging kayu ke desan iya ke empai tetak ingat kita ba tengah laman empai tetak nya. Kenu ko tersangkut enggau kaki kail ke perintang ke ba tengah jalai pemandi. Sida iya ke nurun mandi. Sida enam iko tu enti mandi sigi begulai enggau Gisang. Gisang tu tersengaja ngereja utai baka nya. Nyadi maya serungau ke mansa serungau meda apu enggau. Nama kayu tu tak disipak di ngagai tengah jalai. Ngempang jalai kasih bala. Pia deh ko Serungau. Oh amat enda enggau enda deh peda tadi. Nya. Pindah keh. Pia deh ko Gisang kenu ko. Nyadi bala ke bukai nya sida Usang Gunum kenu ko tuai rumah tuai rumah ke enggau Serungau nya tadi. Ka nguji mindah ke nya. Angkat enda lah kak enda ulih. Mayuh tubuh sida iya. Serungau enda enggau laban ngelila ke bala sida iya. Tuai rumah Muyun, tuai rumah Belabang, tuai rumah Chambau, Usang enggau Gunung. Nguji ka mindah ke puting kayu nya ke tisi ne. Nyau kusir-kusir sida iya ka mindah ke enda lah. Tawa Serungau ngelila ke sida nya tadi. Kenu ko. Apuh, berat amat mekayu nya deh. Nama ngakih Gisang tadi, tak ada kail iya nya dipeda aku enggau kaki nyau terengkah ke iya nya. Iga ga kita ngemayuh nya enda tangkat ke nya deh. Nguji ke aku ga. Pia deh ko Serungau. Kenu ko cherita. Nyadi Serungau tadi lalu ngasuh sida. Iya ke tuai rumah, tuai rumah nya lari, tuai rumah ga tiga iko, usang enggau gunung lima sida asuh rari. Kita lima enda terangkat ke nya. Iga ga kita te enda murih kaban kita unggal kitai Gisang. Pia deh ko iya. Nya sida lima lalu ngerari kediri ke tisi ka meda laban serungau. Kenu ko nyadi Teteberap serungau puting iya nya puting kayu tu. Tedangkat iya. Tedemuh iya sekali ngangkat empai empai terangkat. Pama utai nya. Besai deh kayu nya. Meda enda liat tetarit serungau amat seput iya. Terkatung iya puting sepiak pindah ke tisi udah nya baru ulih. Bendar iya nyau ka enda alah nya. Dia meh bala ke bukai dia meda apu amat tegal unggal serungau tu pia deh ko nyadi gisang ketawa enggai nyadi enda tegal di ke meda rangkal nya ukai nya mit mit rangkal serungau nya pia deh ko gisang orang ke bekenya. Ukai entu orang sengapa enti orang enda tegal enda kering ka datai ga menua kitai. Pia deh ko Gisang bejaku munyi nya. Kenu ko Serungau enda nemu utai ku iya orang bukai ke nemu tadi. Nya nyadi ba penguji keterubah maya sida iya ke mandi kenu ko cherita. Udah udah tembu nya. Nyadi ba malam hari. Bala sida serungau lalu debai Gisang ba ruai iya dia tinduk dia magang-magang serungau. Gisang tu sigi nemu sida iya sigi enda ngereja ke orang bukai. Nyadi dikira endang sigi iya nya. Utai ke ka dikereja ke Serungau. Nyadi Serungau enggau Gisang berimbai tinduk. Tu buju uji tu buju uji tinduk. Kenu ko iya melemai hari udah badu berandau sida tinduk. Empai entu lama enda udah tinduk. Jari Gisang tu tadi tertinggang ke ngagai laban seduai ke berimbai ngagai dada Serungau. Kenu ko cherita. Nyadi iya lalu ngaga diri empu bekuruh. Makin lama makin senat seput serungau tu. Makin lama makin senat. Ka dangkat ke jari Gisang enda alah. Kenu ko. Nyo meda utai enda alah. Iya pun lalu ngeli bendar ka ngusai ke nya. Punggal pama laban peninduk ditu. Jari dek nyu dipanggai ku nyu senat seput tu. Pia dek ko Serungau. Kenu ko cerita. Apu unggal, minta ampun unggal. Nya meh kelalu lelak. Buntau kitai nyu berandau semalam-malam. Nyu enda nemu diri tinduk tetinduk mati. Pia dek ko Gisang. Nyadi kenu ko cerita. Udah nya dangkat ke jari Gisang ari dada Serungau nyadi sekali tu Serungau ga ka nguji. Tinduk ngerimbai berimbai baru meh seduai Gisang sigi nitih tusun nya. Kenu ko lengan iya tadi enggau kaki iya. Kaki iya depanggai ke ngagai kaki Gisang sepiak. Lengan iya tepanggai ngagai tubuh Gisang. Kenu ko. Tak tekan ke ngasa amat meh tadi. Nyadi kenu ko cherita, Gisang seputik kena pansut lekik-lekik ketawa. Utai ke tekan te nadai dasai ke Gisang. Kenu ko. Nyadi Gisang tu tadi lalu ngaga diri empu bekuruh baru. Bekuruh Gisang nya tadi lalu ngeliat baka ke ngesai ke utai ngapa iya ke ngeliat ne tadi. Tak nadai beleman ketik ke aja. Kenu ko peda jari enggau kaki serungau ne tadi. Nyudeng ketik ari tubuh iya nadai ninggang iya agi. Nya nyadi kenu ko maya nya serungau amat pama meh mensia tu. Pia deh ko iya. Enti beketu enda ulih enda ngiga runding bekeni ko ngereja ke iya tu nyadi manah agi. Tak berunding maya mandi aja. Dia ne ulih ngereja ke orang tu. Pia deh ko. Nyadi enti dipantap dibunuh sigi enda alah laban Gisang tu. Enti iya tu empai mati anang biak ai ke bukai nya anang kebuah ka ngelaban. Kitai sigi tembu magang laban ne. Pia deh ko. Serungau berunding enggau bala tuai rumah Muyun Belabung Belabang enggau Chambau. Kenu ko. Nyadi Usang enggau Gunup tu tadi ninga aja utai ke disebut Serungau. Ya. Nyadi kenu ko cherita maya nya ari nyu tawas dia meh Gisang lalu madah kediri sehari nya bisi pejalai. Nyadi Mek angka enti datai agi angka nyu lemai pia deh ko Gisang madah ke sida iya. Nyadi sida iya ka enggau Gisang madah enda ibuh enggau kita nganti di rumah ditu. Kitai enda nemu angka bisi utai kena manah utai ke jai enggai ke nadai nyaga rumah tu. Nyadi aku ngarap ke dek nyaga utai ditu. Pia deh ko Gisang bejaku enggau Serungau. Kenu ko. Nyadi Gisang tu udah nemu Serungau enda ka munuh bala sida bukai nya. Laban seagi agi Gisang empai mati, iya sigi enda ngachau. Tang tuai rumah Empaga udah mupuk tusah ati meda Gisang tak enggai enda ninggalka maya nya ga, maya orang nya ke bisi dia. Kenu ko nyadi Gisang. Ari tawas ari siti iya lalu nurun bejalai amat munyi ku iya tetangki iya duko penebas ukai duko ukai duko pengayau endang baka orang ke bejalai baka bejalai mindah diri tang sangkuh sumpit sigi enda leka. Nyadi sida serungau ke diau di rumah dia. Kenu ku cherita tuai rumah Muyun, tuai rumah Belabang enggau Chambau lalu bejaku ngagai Serungau. Bah. Unggal Serungau. Tu Gisang nadai ditu. Peluang kitai tu. Temu ke magang sida ke ba rumah tu. Pia deh ko. Enti enda pia enda alah kitai. Maya iya ke bisi ditu anang kebuah. Tu iya nadai peluang kitai tu. Pia deh ko. Bala tuai rumah Muyun nyadi Serungau lalu bejaku. Eii pandak enda pandak amai runding kita tu. Aku enggai nyadi debai kita nembu ke nya diatu. Enti kitai munuh sida tu gisang nya ila ka bebalas ngagai menua kitai kin. Ambih kitai. Semadi gisang nya udah dulu tembu kitai orang bukai enda ibuh nya nyamai nya enda ibuh dikira. Jentik aku mati meh nya. Pia deka Serungau, anang kita meda iya nadai ditu lalu ka nemu ke sida serumah tu. Enda kita ngira gisang nya. Gisang nya ila jauh dik digiga iya meh. Tang enti udah mati iya enda ulih ngiga dik. Pia deh ko Serungau. Au amat enda pia deh ko Muyun. Kitai te nadai terunding ke utai ke bekenya. Nama runding kitai pandak amat. Amat pama runding deh unggal. Nadai kami atai ba ngedi nya. Pia deh ko sida. Nya mih kitai tu ukai nya sengapa deh meda aku tu enda ka mantap nemban daba utai sengapa deh. Mesti ka berunding kitai ngelaban utai ke kering tegal. Nyadi kitai tu ngemai iya mandi ngemai jala kitai. Nya jala tengang sida nya besai amat nya peda aku. Nya kitai ngemai iya mandi. Nyadi aku tu ngemai iya terjun kai kita nibal ke jala nya ngagai iya. Ati kitai mandi. Nya aja chara kitai ulih munuh iya. Peda kita penegal pengering iya. Kayu ba tengah laman nya bendar amat ngangkat ke iya. Kita lima iku ni terangkat ke nya. Aku nyu semadi sepi aku. Gisang tu tegal tulang tu. Ukai negal aku tu. Pama ga aku tu. Tang anti iya tibal enggau jala nya. Nadai asai iya. Pia deh ko Serungau. Nyadi kenu ko sida iya nitih utai ke disebut Serungau. Nyadi leka kitai dulu. Sida Serungau ke derumah dia. Nya ati empaga kenu ko cherita sida Gunung, sida Mikai, sida Achang ba rumah nya chukup tusah. Kebuah tusah ti Gisang enggai nang ngumba bejalai munsuh iya ga udah nemu utai ke ditusi Usang enggau Gunung. Nya sigi munsuh. Kapa ninggal ke nya. Enda ka ninggal tembu ke dulu ke pia deh ko runding sida tu lain da Gisang tu. Nama ka munuh kitai pia deh ko. Nyadi sida nyu ngembuan ati ke kesal kenu ko. Nyu baka ka lembau-lembau berandau enggau bala sida serungau deh. Serungau tu kering deh. Ha tak kati ko enggau enda entu enggai entu berupai enda deh meda utai ke bekenya. Kenu ko naka kitai sida diatu kitai nyu ngenang gisang ke nurun ke tanah tadi ke ngemai ngemai duku penebas enggau sangkuh sumpit iya. Nyadi gisang tak nuju. Ngagai endur langkau pemansuh bala iya ke nganti din. Datai Gisang din, Gisang lalu nyubuk. Peda Gisang amat mayuh sida iya betugung ba langkau pemansuh. Nyadi api kena sida ngidup api din betunu ku utai ke nempa sigi bisi. Gisang lalu natai ke empu kiya. Gisang lalu mansang ngagai sida kiya. Apu enggau. Nama gaga bala kita mayuh amat dia? Pia deh ko Gisang. Sida enda nemu nya ke Gisang. Kenu ko. Meda Gisang tak mansang ke iya. Ngagai sida iya. Nya nya. Betul tu siku aja. Tu petemu kitai. Mupuk eh pama meh. Pia deh ko sida iya. Sida lalu enda chamang-chamang laban Gisang ke siku aja mansang ke iya. Nyadi sida iya lalu mansang ngagai Gisang lalu ka mantap Gisang. Kenu ko Gisang enda jugau demal ke Gisang sida tak nadai entu beleman enda neh. Ku jaku sida iya nya tadi ka munuh Gisang tang meh sida da laban Gisang tak enda berasai lalu ambih. Pala sida da pumpung gisang magang-magang. Kenu ko. Tubuh sida enti deh tetugung ke gisang ba siti endur tutup gisang ngena daun kayu tubuh sida nya. Nyadi pala sida iya debai gisang pulai tang menda debai niki ke rumah dengkah iya ba tebing ai. Kenu ko ba. Pemani sida iya. Mayuh bala nya tadi. Laban Gisang tu amat tegal, tegumpul enda berasai utai nya debai meh magang ne. Angkai udah besedia ke utai kena ngemai nya kini. Nyadi pala ke engka bala sida iya ke nganti ba langkau pemansuh udah debai Gisang magang. Udah tuang Gisang ba jalai pemani sida iya tang ukai ba tengah-tengah jalai ba tisi. Kenu ko. Nyaa nama deh. Tisi pemandi dia. Gisang lalu mulai kediri, Gisang lalu niki ke rumah. Kenu ku cherita, maya Gisang ke niki ke rumah, Gisang lalu nadai utai debai. Apuh unggal pia deka Serungau raya pengelama di bejalai sehari-hari kini ke diunggal nyumpit ni bisi bulih pia deka Serungau kami nganti di ke datai ka mandi kediri enda nyamai ka begulai enggau di nganti di lama amat nyu laun ke ditu datai pia deko. Serungau. Kenu ko cherita. Eeh unggal, kati ko enda laun. Ka nyumpit empeliau. Sayau amat aku meda empeliau nya umas iya pemesai. Iya meka sumpit rari, iya meh aku ka nyumpit rari lalu enda ulih nyu nadai bisi maya empeliau nya pansut baru ila. Aaa enda aku jugau sekali da. Ari jauh aku sumpit meh. Pia deh ko Gisang tu nyu enda ulih aku iya sekali tu. Nadai ngawa bisi maya datai ila deh enda iya jera datai kitu. Pia deh ko Serungau eh ko Gisang kenu ko cherita apu amat sayau amat nunggal lapa deh kesuh ke ari jauh nasib nya enti ulih. Dik enda ngemai ati dik ngemai ka enggau dik. Pia deh ko Serungau bejako enggau Gisang. Enda unggal iya enda tau mayuh tubuh kitai nyubok utai baka nya. Mih aku siko enda tesubok ke iya. Anang nganti kitai mayuh. Pia deh ko Gisang. Nyadi kenu ko cherita sida tu tadi nyau laun enti baka jam kitai diatu nyu pukul 4 nyu ka pukul 5. Sida nya tadi keran ka seretai seru Gisang nya mandi. Laban kebuah ka seretai Gisang sida iya ka ngemai jala sida Gisang nya jala tengah. Ka nibal Gisang nya enggau jala. Nya ke batang iya amat kebuah enggai enda nganti Gisang mandi. Kenu ko nyadi sida tu laun ke nya pan nyu nyu kira pukul 5 enti bisi jam ko aku tu. Maya iya sida iya ka ngemai Gisang mandi lalu ka ngemai jala ngencha ke bisi ke lauk kitai lemai legi. Pia deh ko Serungau tadi. Jam kitai ga ngumba amat nyu udah ngemai kitai mandi dulu. Peninga au cherita Gisang ba tusun ke 40 leka ke aku ditu nyadi tusun ke 41 meda baka iya bekeni ku gaya tu agi panjai kena cherita tu dinga kitai baru pegila minta kita ke bedau subscribe au subscribe like and share kita ngagai channel aku ngambi ke bisi dinga kitai lebuh maya ke lemai-lemai hari lepa pengawa nya kebuah aku enggai enda datai becerita kita jadi enti bisi peluang agi sehari tu engka ka ngenatai ke mayuh agi ga ngambi ke bisi agi ke dinga au nya aja meri besai terima kasih ngagai kita ke meruan enda leju enda badu iya ke duduk ba ruai aku dia terima kasih peninga arap kita mujur dalam semua pengawa Tuhan merekat kitai semua.